Shalom, teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, bon naꞈ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ June ha pa 7 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 11, Roˉmaꞈ liꞈ 12 ka naˉ 11. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ, nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˆ. Naˇ naˇ te chehˇ tuˬ loˍ ve, iˉ kaˆ teˇ ceuˬ chaw naˇ naˇ maˇ te leh teuˇ a laˇ k'o, chaꞈ chiˆ k'ai leh iˉ kaˆ chi suh ve yoˬ ceˇ, kuiˇ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw iˉ kaˆ chi awˬ yaꞈ e chehˇ tuˬ loˍ ve, naˇ naˇ te chehˇ tuˬ loˍ ve, caw chehˇ tuˬ loˍ ve, yaꞈ e chehˇ ve, caw chehˇ ve, naˇ naˇ te chehˇ ve iˉ kaˆ chi awˬ daꞈ ve kehˬ ve iˉ kaˆ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw yaˇ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ te te leh naˇ naˇ maˇ te te leh taꞈ iˉ chehˇ a laˇ k'o, suh ve hk'e le yoˬ k'oˆ ve, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve, yehˇ maˇ g'a awˬ bon maˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, uˉ nawˬ nehˆ a taˍ leh awˬ to a taˍ leh maˇ g'a jehˇ, naˇ laˇ naˇ laˇ g'a te chehˇ a tuˬ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo uiˍ la mvuh la hpawˇ caˉ daꞈ leh maˍ paˍ shiˆ paˍ shaˍ laꞈ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve liˇ taˇ nyi k'oˆ ve, အမြဲတမ်း လုပ်နေရမယ် k'oˆ ve, g'a naˇ naˇ g'a te chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi taꞈ iˉ chehˇ a maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ teˇ kaꞈ tiˉ taˇ chehˇ, k'ai ve laˬ ve te ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˆ g'a te chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve, naˇ suh mvuhˇ kuˬ hk'e le te chehˇ a maˇ hpehꞈ k'oˆ hk'e te htaˇ, daꞈ la tuˬ k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ceˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui aˉ hk'aw lo haꞈ shaˉ ve ngaˬ hui taˇ k'awꞈ hk'aw keu a ve hpu k'oˆ ve kaꞈ, hk'e te htiˆ tehꞈ k'oˆ lehˬ htawˇ g'euˆ ceh yoˬ ceˇ, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Yoˬ, ngaˬ hui ve taˇ k'awꞈ hk'aw keu a ve hpu k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui maˇ yehˇ k'o htiˆ tehꞈ k'o, oˇ ve htawˇ g'euˆ yoˬ. Nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ yehˇ maˇ g'a, awˬ bon maˇ cawˬ te laˇ maˇ g'a yawˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve a yuˬ tawˆ leh teˇ ceuˬ ceuˬ nawˬ yehˇ a k'o, nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ te laˇ g'a ve. Chi pa taw nawˬ geh cawˬ ve hpu kaꞈ nawˬ hk'e htawˇ g'euˆ ceh taˇ te tehꞈ a, nawˬ awˬ pon awˬ bon hk'a caweh yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ, nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te k'oˆ ve chi, taꞈ iˉ taˇ chehˇ a k'oˆ ve chi nawˬ naˇ naˇ te chehˇ leh kanˉ g'a hteꞈ te chehˇ tuˬ ve, hpeˇ hpeˇ tehˆ tehˆ te hpeˇ chehˇ dawˇ chehˇ tuˬ ve a k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taꞈ iˉ taˇ chehˇ, naˇ naˇ te chehˇ, kanˉ te chehˇ k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taꞈ iˉ maˇ g'a chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te loˆ loˆ g'a te chehˇ tuˬ ve awˬ lawn hkawꞈ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, nawˬ ve awˬ paˇ awˬ hkui awˬ pon nawˬ chi aˉ lehꞈ g'a hpehꞈ chehˇ tuˬ ve, aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi mawˬ ve ceh k'o awˬ bon maˇ cawˬ. G'a kuiˬ loꞈ e tuˬ ve nawˬ htaꞈ maˇ g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'a chehˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh, nawˬ ceh tiˉ g'a lehꞈ a ve kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ. Aˉ lehꞈ mehˬ jaˇ k'o hk'aiˇ ve le aˉ lehꞈ chi le. K'o nawˬ chi chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve pa taw nawˬ a shu maˇ mawˬ leh maˇ shiˍ leh nawˬ ve hkui ha, hkui ha maˇ tawˆ k'o kaꞈ nawˬ aˉ lehꞈ maˇ mehˬ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve Maꞈhtehˍ liꞈ 5:13 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve nawˬ maˇ e k'o hk'aiˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ e k'o awˬ hk'aw leh pehˆ e tuˬ ve pa taw, nawˬ chehˇ kuiˬ lo nawˬ aˉ lehꞈ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ chehˇ a ve yoˬ, nawˬ pa taw awˬ bon cawˬ chehˇ a ve yoˬ k'oˆ ve chi, nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo nawˬ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ loˍ ve. Nawˬ maˇ chehˇ a laˇ k'o hk'a jawˬ jawˬ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve naˉ. Nawˬ maˇ chehˇ a laˇ kaꞈ maˇ jawˬ k'o nawˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ maˇ te a laˇ leh kanˉ maˇ hpehꞈ k'o kaꞈ, nawˬ maˇ te a laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai law k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ ve. Chi pa taw nawˬ maˇ chehˇ a laˇ k'o hk'a jawˬ jawˬ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Maˇ jawˬ ve ceh ceh k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw nawˬ aˉ lehꞈ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ ve cawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a mehˬ piˇ tuˬ ve, mehˬ jaˇ ve hk'aˇ jaˇ ve taˇ hpehꞈ piˇ shu hpeꞈ baˬ laˇ. Maˇ mehˬ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ shu awˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ hk'awꞈ keu a laˇ k'o, nawˬ aˉ lehꞈ maˇ mehˬ k'oˆ leh hk'awꞈ hk'awꞈ juˇ juˇ te a laˇ k'o kaꞈ nawˬ awˬ pon chehˇ maˇ daꞈ. Awˬ paˇ awˬ kui lo nawˬ chehˇ kuiˬ chehˇ cawˇ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve hk'e mehˬ ve aˉ lehꞈ kuiˬ loꞈ e ve hk'e le hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw teˇ hkawˇ g'a te loˆ a tuˬ ve mehˬ chi ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ k'o awˬ hk'aw leh nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo nawˬ awˬ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ ve, nawˬ ve awˬ hk'eun chi nawˬ ve kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 12, 27 awˬ hk'aw lo, awˬ to teˇ to hk'aw lo awˬ hk'eun hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ teˇ maˬ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, nawˬ awˬ pon kanˉ teˇ maˬ cawˬ k'oˆ ve, nawˬ ve kanˉ nawˬ ve chehˇ kuiˬ chi ve htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teh maˇ g'a. Chaw teh a laˇ k'o lehˬ, nawˬ maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ awˬ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ ve awˬ hk'eun chi nawˬ kanˉ hk'a dehꞈ te maˇ g'a pa taw, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun teˇ maˬ le le lehˬ a yeˇ uiˍ ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ nawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ cawˬ leh nawˬ ve kanˉ teˇ maˬ nawˬ lehˬ awˬ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ a leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon piˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a te tuˬ ve chi awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ nawˬ g'a k'awꞈ te tuˬ ve chi awˬ nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ laˇ k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˇ ve 10 ka neˉ 30 leh 37 awˬ hk'aw lo daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve chaw, yawˇ hk'aw yawˇ a shaꞈ hu ve kanˉ ca te k'ai ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ chaw dawˆ teh suh a ve, suh k'ai ve mvuhˇ a ve yawˇ maˇ caˉ daꞈ. Ngaˬ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ chehˇ le. Ha k'aˉ jaˇ ve pa taw hk'a leh k'ai leh ga piˇ ve, awˬ leh hk'a hk'a leh ga piˇ ve, awˬ yanˇ kaꞈ shonˇ ve, hpu shi kaꞈ peuˬ ve, yawˇ a htoꞈ ma awˬ bon g'a le chi kaꞈ yawˇ awˬ yawˬ mehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw hk'e le te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui bon maˍ chehˇ ve. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ nawˬ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ htawˇ shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a daꞈ kaꞈ te chehˇ a htaˇ, g'a te chehˇ tuˬ ve teˇ pawˆ tiˉ te k'oˆ meh hk'a htaˆ kaꞈ te lo lo g'a te chehˇ tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh shu htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ pawˆ ga piˇ leh maˇ peuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a ga piˇ tuˬ loˍ ve. Bon maˍ ve 15, 11 awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haˍ ve g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Htaꞈ ga piˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ nawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, nawˬ maˇ na leh nawˬ maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Chaw shu loˍ chehˇ ve haˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ ga k'o, nawˬ G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ. Nawˬ shu haˍ chehˇ ve loˍ chehˇ ve htaꞈ maˇ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ. Chi hk'e k'oˆ a k'o teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ dawˇ cawˇ naˍ maˇ shiˍ le. Yoˬ. G'uiˬsha hteˇ k'oˆ ve le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve ga, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ-oˆ k'oˆ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ. Nawˬ maˇ ga piˇ k'o nawˬ G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ ga k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve a htoꞈ ma pa taw le. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 17. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a chiˇ piˇ-oˆ. Oˇ ve awˬ nawˬ G'uiˬsha a chiˇ piˇ a ve hk'e le G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve chaw, haˍ ve g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ lo lo e ve pa taw, ga lo lo, piˇ lo lo, tanˇ lo lo g'a te tuˬ yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chiˇ piˇ a ve hpehꞈ pa taw, awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ ve yawˇ hui maˇ heˆ. G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh daꞈ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ teˇ nyi le le te chehˇ tuˬ loˍ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, a htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ te kaꞈ nyi ma pfuhˇ a leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nawˇ piˇ nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 3, 23, 24 awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ te-oˬ. Awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ htaꞈ veuꞈ deh leh te g'a tuˬ a htoꞈ ma loˍ le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2, 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh peuˬ, chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve pa taw yawˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ a htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ g'a tuˬ awˬ pon k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh chehˇ a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve chi jehˇ yaˇ maˇ cawˬ. Awˬ bon piˇ laˇ paˍ awˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve, kanˉ te paˍ awˬ ngaˬ hui hpehꞈ ve k'oˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ htaˇ, hk'a te ve hk'a peu-eˬ uiˍ la taˍ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, a hk'e le awˬ yanˇ htaꞈ te shonˇ ve maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawꞈ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ loˍ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ chi awˬ hkawˇ ceh hpehꞈ ve, naˆ shiˍ maˇ paˇ ve g'oꞈ tehꞈ hkawˇ hk'e ceh, naˆ shiˍ maˇ paˇ leh naˆ meuꞈ ceh shaˍ bawˆ ve, hk'awꞈ htaˇ bawˆ ve naˆ hk'e ceh hpehꞈ ve, awˬ shiˍ maˇ paˇ k'o, awˬ shiˍ maˇ keu k'o, shaˍ bawˆ k'o teꞈ chiˉ maˇ g'a caˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ te peuˬ kaꞈ te, te peuˬ kaꞈ te g'a te chehˇ ve, naˇ naˇ g'a te chehˇ ve k'oˆ ve hk'e le, g'a te loˆ loˆ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ hk'a shuˍ shu htaꞈ mehˍ piˇ ve, awˬ hk'eun teˇ maˬ hk'a shuˍ a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te ve, shu htaꞈ haꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ga piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ. Chi hk'e te chehˇ ve chaw taꞈ iˉ chehˇ ve maˇ heˆ, naˇ naˇ te chehˇ ve hk'e hpehꞈ pa taw, awˬ yanˇ teˇ yanˇ yanˇ gaˬ k'o daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ, nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ maˇ kaꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˉ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo kaꞈ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve leh G'uiˬsha awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui lehˬ, meuˇ-a ve jo-a ve chaw maˇ heˆ. Naˇ naˇ te leh ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te lo lo te chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh g'a hto daꞈ taˍ ve hk'e le, hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi gaˬ laˇ peuˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te htawˇ kaꞈ g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˬ ve awˬ hk'aw lo na-e la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shaꞈ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve htawˇ kaꞈ k'awˇ-e lawˬ-e te leh G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ bon g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le loˍ chehˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te k'ai ve hk'e le, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo to G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ shawˉ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te ve hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ daꞈ jaˇ ve hk'aw te g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ puiˉ tuˬ leh g'a gu g'a te ve hk'a peu-eˬ g'a gu g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha lawˬ cawˇ htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu hiˆ nawˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ taˇ hpaˆ taˇ guiˇ laˇ, ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, miˬguiˬ chi pyawˇ tuˬ daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ kuiˬ tiꞈ poˆ k'ai ve, suhˍ jehˬ tuˬ ponˬ gu taˍ loˬ. Awˬ chawˇ awˬ chawˇ yaꞈ nyi gu lo, chi yehˬ miˬ lo k'ai tuˬ yoˬ k'ai loˬ. Yeˍsuˆ geh haꞈ laˇ taˍ lawˬ ceh loˬ, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ haꞈ laˇ-oˬ, laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ htaꞈ hpu tuˬ gu taˍ loˬ, Hkriꞈ haꞈ ve htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Teˇ hpeˇ co ha htaꞈ nawˬ jaˇ loˬ, mvuhˇ naw yehˬ ponˬ gu taˍ loˬ. Awˬ chawˇ awˬ chawˇ yaꞈ nyi gu lo, chi yehˬ miˬ lo k'ai tuˬ yoˬ k'ai yoˬ. Yeˍsuˆ geh haꞈ laˇ taˍ lawˬ ceh loˬ, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ